Zmieniamy temat. Teraz obsługa serwisowa pojazdów. Temat jest tak stary jak pierwszy samochód, ale bez serwisów nie mielibyśmy szans na bezproblemowe poruszanie się po drogach. Serwis nie oznacza tylko wymiany klocków, czy wymiany filtrów, czy płynów, ale tak naprawdę samochody dzisiaj są wyposażone w komputery bardzo potężnych mocy obliczeniowych i tych komputerów jest bardzo dużo. W momencie, kiedy my nie jeździmy na serwis przez rok, a producent wypuści upgrade do oprogramowania, to tak naprawdę trafiając po roku na serwis, my musimy uaktualnić oprogramowanie na przykład do zawieszenia pneumatycznego, musimy uaktualnić oprogramowanie do skrzyni biegów, do klimatyzacji itd., itd., itd. Producenci cały czas uatrakcyjniają ofertę serwisową. Nowością są specjalne pakiety, które oferują właścicielom aut korzystne stawki za serwis w zamian za podpisanie długoterminowej umowy. Sprawdzimy, jak to funkcjonuje w klasie premium, która w naszym kraju notuje coraz lepsze wyniki sprzedaży. Mimo trudnego roku, tak naprawdę segment premium jest segmentem najdynamiczniej rozwijającym się. Pakiety obejmują wybrane usługi w zakresie serwisowania i przeglądów auta. Można je nabyć wraz z samochodem lub już po zakupie, ale przed wykonaniem pierwszego przeglądu. Klient będzie w stanie obniżyć koszty serwisowania samochodu, co jest oczywiście bardzo ważną rzeczą, ale również będzie w stanie przewidzieć koszty serwisowania samochodu. Pakiety pozwalają precyzyjnie oszacować koszty serwisowania i przeglądów wykonywanych przez autoryzowanych partnerów marki przy zachowaniu wysokiej jakości i użyciu oryginalnych części. W pakiecie serwisowym mamy tak naprawdę cały zawarty koszt serwisowania samochodu, czyli te wszystkie rzeczy, które podlegają wymianie podczas serwisowania, typu klocki, filtry, możemy to zawrzeć właśnie w naszym pakiecie serwisowym i dzięki temu, że płacimy zryczałtowaną stawkę miesięczną, nie ponosimy potem kosztów już wymiany przy serwisie. Opłatę za pakiet można wnieść z góry lub rozbić na miesięczne raty. Usługi serwisowe w klasie premium na pewno nie należą do najtańszych, dlatego taka oferta może okazać się atrakcyjna. Czyli możemy z góry zaplanować koszty obsługi technicznej naszego samochodu w momencie dokonywania zakupu. Ponieważ mamy do czynienia z samochodami klasy premium, producenci zadbali o komfort klientów, dodając tak zwaną gwarancję mobilności. W razie jakichkolwiek zdarzeń wynikających w trakcie eksploatacji pojazdu istnieje taka opcja, w której można sobie przedłużyć podróż bądź kontynuować podróż za pomocą nie wiem, samolotu, pociągu, innych środków komunikacji. Uatrakcyjnienie oferty ASO to wyraźna zmiana dotychczasowej strategii producentów, oby tylko korzystanie z autoryzowanych serwisów przestało wiązać się z ponoszeniem wysokich kosztów.